Den ultimo dianan tin varios publicacionnan saliendo padilanti na unda ta menciona cu a pone un paro n'e proyecto di Green Corridor. E motibo ta cu ta wordo duna ta cu gobierno di Aruba mester cuminsa mara faha pa por baha nan gasto. E proyecto di Green Corridor ta un public-private partnership cu a wordo aproba na aña 2010. Na un e proceso aki a bay pa un destaho publico cu a keda encarga na e compania ganador. E proyecto aki a gana un proceso netamente legal y ta straño pa tende cu awo e proyecto di Green Corridor ta on hold door di Minister di Finansa. No ta existi un Minister di Finanzas na mundo cu por para un proyecto despues cu el a wordo otorga caba na un contratista, den esaki un consorcio, y ami tampoco no tin e poder akinan. Dus mi ta lamenta e rumornan cu ta wordo treci padilanti door di oponentenan politico. Obviamente nos lo tin cu tuma decisionnan dificil den e dianan nos dilanti. Nos tin cu reduci e presupuesto, e gastonan den esaki, esey ta conforme locual nos maneho ta. Nos a anuncia esey algun tempo pasa caba, nos a firma un balanced budget accord cu tur e ministernan y esey nos ta den proceso pa haci esaki. Pero atrobe nos no ta biba den un republica di banana. Nos no por para proyecto despues cu nos a otorga e proyecto aki caba na companianan. Locual ta trata e preparacion, construccion y diseño ta procesonan cu a bay ariba costo di e compania ganador. Pais Aruba ta paga ora cu e proceso aki ta completamente cla. Den e caso aki mi ta calcula cu pa locual ta trata e Green Corridor cu e lo toca e presupuesto di pais Aruba na mas o menos aña 2017. Dus e no ta algo cu por lo pronto nos lo wak den presupuesto di pais Aruba. Na november di 2013 a anuncia e compania cu a gana e bid, cu a keda den man di un compania Colombiano. A acerca DOE pa haña e ultimo detaye di e desaroyo di Green Corridor. Consecuentemente, nos a drenta despues di e announce preferred bidder, cual ta Odinsa di Colombia, a inicia e ultimo fase di e proyecto. Di e parti ey ta e fase di busca e financiamento. Nos yama e financial close phase. Esey nos ta den dje akinan unda cu Odinsa hunto cu e team di PPP di e gobierno di Aruba ta eherciendo tur e trabounan necesario pa bay busca e financiamento y tambe wak tene roadshowsnan local, internacional y na Colombia mes tambe pa wak con nos bay financiamento pa financia e proyecto aki. Di otro banda lo bay inicia trabou tambe di e pre-work cu a wordo firma na december di 2013. E pre-work ta encera cu nos ta bay construi un pida caminda for di Caminda Grandi na Cerro Teishi bay direccion di Barcadera pa duna conexion na waf di Barcadera y tambe e terenonan cu di vrije zona cu lo tin nan. Esey contratista a haci mobilisacion caba parcialmente y esey pronto lo inicia. Dentro di poco por spera cu lo inicia cu e pre-work prome cu luna di maart habri. Tambe nos ta bezig cu e financial close phase, unda cu nos tin nos transaction advisor y Odinsa ta trahando duro pa nos por prepara tur e documentonan pa bay pidi busca financiamento afo. Kimen te awor akinan no tin ningun motibo of son informacionnan cu nos por a haya cu e trabao aki ta para. Tur cos ta canando solido manera cu ta programa. Pa Noticia Awe Nochi, Roseanne de Wever. Ta calcula cu pa 4 di juli 2014 e financiamento rond di e trabounan lo keda finalisa, na unda por cuminsa construi e proyecto di Green Corridor ariba e caminda principal pa San Nicolas. Ta importante pa menciona un bia mas cu e proyecto di Green Corridor ta un public-private partnership cu ta canando manera debe ser, segun sin ningun motibo valido pa para e proyecto aki di cana su caminda.